Puntkaart Sirro Low Warm, voodriga kummikud, ballerina mustriga. Siin on siis sellised rõõmsad tantsivad baleriinad peal, baleriinid. Ja tal on siis tekstiilist ülemine osa, mida saab siis veidikene kokku poole tõmmata ümber jala rohkem. Ja sees on villasegune vooder. Kui võrrelda Charlie Haiga Zero Load, siis neil on umbes ühe kõrgune säär. Selle ääre võrra on siis Charlie High kõrgem. Ja kui pane seal kõrvale Charlie Low, siis Charlie Low on Zero Lowst kuni selle tekstiilist osa alguseni. Nii et siin on näha siis vähem nende säärte kõrgused. Kõige madalam Charlie Low, siis Zero Low ja Charlie High on kõige kõrgema säärega. Ja voodar on siis neil kõigil selline villasegune tekstiil.